Se^kaa^li^yaa, 1384 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv, doqc nzaangc jieqv naaiv ndaangc oc. I^saa^laa^en caux weih gormx nyei ganh guoqv mienh. Se^kaa^li^yaa da'juov zaang, 14 yiemc. Nor haaix dauh weih gormx I^saa^laa^en nyei guoqv zuqc dingc zuiz. Da'juov zaang da'yietv yiemc. Naaiv se Tin-Hungh nyei, naaiv se Ziouv nyei waac. Ziouv gorngv, Hatc^latv Deic, aengx gorngv Ndaa^maa^gatc Zingh, weic zuqc baamh mienh caux fingx fingx I^saa^laa^en Mienh mangc jienv Ziouv. Da'nyeic yiemc. Ninh yaac mangc nitv gapv-jaaix nyei Haamatv Zingh, liemh Tailatv caux Sai^ndorn Zingh. Maiv gunv naaiv deix baeqc fingx benx mienh guai mienh. Da'faam yiemc. Tailatv weic gan ceix wuonv, weic wuonv nyei zingh laatc, yaac siou nyaanh ndui jienv hnangv nie-mbung, aengx siou jiem ndongc jaaix, jaaix-horngc nyei wuom-bamc camv. Mv baac mangc maah! Ziouv oix zorqv Tailatv daaih nyei ga'naaiv mingh, yaac mborqv baaic Tailatv yiem koiv maaih nyei lingh. Naaiv norm zingh zungv oix zuqc douz buov qui. Aa^ki^lotv Zingh buatc ziouc gamh nziex. Gaasaa Zingh duqv buatc ziouc za'gengh haiz kouv. E^ko^lon yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, zuqc baaic waaic nyei mi'aqv. Gaasaa nyei hungh oix zuqc mietc. Atc^ke^lon zungv maiv maaih mienh yiem. Maaih lapc, maaih lapc, lapc zorqv buonc nyei, buonv nyei mienh oix yiem An^ndon. Yie, Ziouv, oix bun Fi^li^saa^die Mienh zoux maux nyei jauv zutc nzengc. Yie oix zorqv cuotv yiem ninh mbuo nyei nzuih nyei nziaamv, zorqv nqoi yiem ninh mbuo nyei nyaah qangx gamh nziev nyei ga'naaiv. Naaiv deix zengc njiec nyei mienh duqv benx yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei mi'aqv, benx Yu^ndaa Fingx gu'nyuoz nyei yietc fingx. E^ko^lon Mienh yaac oix hnangv Ye^mbutc Mienh. Wuov zanc yie oix liepc ciangv weih gormx yie nyei biauv, weih weic beu jienv maiv bun win-wangv sui eix bieqc bieqc cuotv cuotv. Maiv maaih haaix dauh aengx haih bieqc daaih zeix ninh mbuo, weic zuqc ih zanc yie ganh nyei m'zing mangc jienv nyei. Norm hoc dauh gorngv, nqa'haav oix daaih nyei hungh diex. Da'juov yiemc. O Si^on nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc njien-youh orn-lorqc. Ye^lu^saa^lem nyei mienh aah! Oix zuqc heuc mbui nyei. Mangc maah! Meih mbuo nyei hungh daaih meih mbuo naaiv. Ninh baengh fim nyei yaac duqv hingh jiex. Ninh hnyouv suonc nyei geh jienv maaz-li daaih, geh jienv maaz-li nyei dorn. Yie oix mietc yiem E^faa^im mborqv jaax nyei maaz-cie, caux yiem Ye^lu^saa^lem longc mborqv jaax nyei maaz. Mborqv jaax nyei juang-zinx oix zuqc mietc. Ninh zungv oix gorngv bun maanc guoqv duqv baengh orn. Ninh nyei lingh oix yiem naaiv bung koiv mingh lingc, oix yiem naaiv bung koiv mingh taux wuov bung koiv, yiem Yu^fe^ditc Ndaaih mingh taux jomc lungh ndiev. Tin-Hungh nyei baeqc fingx oix duqv longx hnangv loz nor. 11 yiemc. Si^on Mienh aah! Yie weic longc ziec nyei saeng-kuv nziaamv caux meih mbuo liepc jiez ngaengc waac, oix bungx meih mbuo zuqc guaatv mingh nyei mienh cuotv wuom-kuotv nqaai. 12 yiemc. Zuqc guaatv mingh corc maaih lamh hnamv nyei mienh aah! Nzuonx meih mbuo weih wuonv nyei dorngx maah daaih. Ih zanc, ih hnoi yie gorngv yie oix jaauv, yie oix jaa buih bun meih mbuo duqv longx i gouv. 13 yiemc. Yie wuotv Yu^ndaa ngau zoux nyei juang-zinx, longc E^faa^im zoux juang-zinx nyei forng. O Si^on aah! Yie coqv meih nyei dorn mbuo mingh mborqv janx-gitc nyei dorn, yaac bun meih hnangv henv nyei mborqv jaax baeng nyei nzuqc ndaauv. 14 yiemc. Ziouv oix yiem ninh mbuo gu'nguaaic hinc cuotv ninh nyei forng-forng zungv cuotv mingh hnangv borngz mba'lingc nor. Ziouv Tin-Hungh oix biomv jorng. yaac yiem naamh bung nyei nziaaux zunc cuotv mingh. 15 yiemc. Nernh Jiex nyei Ziouv oix beu jienv ninh mbuo, ninh mbuo ziouc mietc win-wangv yaac caaiv njiec longc ndopv hlaang fengx la'bieiv nyei mienh. Ninh mbuo oix heuc hnangv hopv diuv nquin nyei mienh. Ninh mbuo ziouc hnangv zaangh nziaamv buangv nyei nzormc, yaac hnangv ziec-dorngh nyei jorng pietv ndorn nzengc. 16 yiemc. Taux wuov hnoi Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, oix njoux ninh mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh njoux ninh nyei ba'gi yungh. Ninh mbuo oix yiem deic-bung aengx cuotv njang hnangv yiem hungh ningv nyei la'bieiv jaaix. 17 yiemc. Ninh mbuo zueiz njang-laangc haic, nzueic njang-laangc haic, maaih laangh ziqc caux siang-a'ngunc diuv bun houh saeng sieqv dorn henv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.